Evet değerli takipçilerim, bugün en çok bayanların sormuş olduğu bulaşık makinemin tabletimi nereye koymalıyım? Şimdi gördüğünüz gibi burada tablet koyma yerimiz var. Buraya hem normal tablet de koyabiliriz. Toz deterjan da koyabiliriz. Eğer diyelim ki bu gözünüz arızalı. Yani bu deterjan koyduğumuz kısım genelde arızalanabiliyor. Eğer ki tablet deterjan kullanıyorsak ille buraya koymanıza gerek yok. Yani şu şekilde tablet deterjanımızın poşetini çıkartarak bu şekilde, şimdi çoğunuz bu şekilde koyuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ama bu bozuk olduğu zaman ne oluyor? Kapatamıyorsunuz. O zaman şöyle bu şekilde makinamızın altına herhangi bir yere koyabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki ya oraya koyduk ama makine su aldığı zaman onu hemen eritmeyecek mi? O eriyip gitmeyecek mi? Hayır. Çünkü bu tablet sadece sıcak suda erir. Yani ilk makineniz normal yıkama yaparken soğukken zaten bunu eritemez. Makine ısıttıktan sonra bu erimeye başlar. O yüzden de tabletimizi buraya koyabilirsiniz. Yani buraya koymayla buraya koyma arasında hiçbir fark yok. Buraya koyduğunuz zaman zaten yaklaşık ortalama her marka modele göre değişmekle beraber bir 15-20 dakika sonra otomatikman bu deterjan kutusunu atar ve tableti düşürür. Ama bazen işte bulaşıkların üstüne düşüyor. Tam yere düşemiyor veya tam eritemiyor. O yüzden hani buraya da koyabilirsiniz. Hatta buraya koymanız tablet deterjanı daha iyi. Toz ve sıvı kullanıyorsanız o zaman onda mecbursunuz buraya koymaya. Ama tablet deterjan kullanıyorsanız bu şekilde bunu kullanabilirsiniz.